Bismillahirrahmanirrahim. Berangkat. Sungainya jernih bro, nggak tahu ada ikannya atau enggak ya. Kita coba aja dah. Ya, di bawah nih. Nah ini sungainya. Keadaannya seperti ini. Saya sudah lama tidak ke sini. Semenjak kemarau itu airnya di sini hitam seperti limbah. Nggak tahu ya sekarang ya. Ini setelah hujan berkali-kali hujan, ya ini jadinya seperti ini, jernih. Airnya jernih, keruh-keruh sih. Mudah-mudahan ada ikannya di sini. Kita coba saja ya. Oke. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya mau ngancau lagi di sini. Saya sudah lama nggak kesini sih. Mungkin ada 3 bulan kali. Semenjak kemarau, airnya hitam. Tapi ini sudah mulai bersih airnya. Tapi sangat jernih sekali airnya. Tapi nanti kita coba aja dulu ya. Kalau ada, mudah-mudahan adalah ikannya. Yuk, oke, sip, lanjut ya. Wah, jernih sekali bro airnya bro. Wah, bening. Ada ikannya enggak ya? Ada sih tuh ikan kecil-kecil. Tuh. Lari-lari. Jernih sekali airnya. Kayak air ledeng. Ya, nggak tahu lah. Kita coba aja. Cerah langit. Nampaknya di sini kita nggak dapat bro, susah. Airnya terlalu jernih, jadi ikannya nggak tahu kemana lah, nggak ada. Kayaknya kita pindah ke spot kedua aja ya, di polder. Kita coba ke sana.
Karena lama saya sudah tidak kesini. Dulu pas kemarau airnya hitam betul, kayak kopi tuh, nggak ada juga ikannya. Setelah itu setelah hujan jadinya jernih. Nggak tahu nanti ya 3 bulan ke depan. Mudah-mudahan airnya sudah normal, sudah ada ikannya. Ini ikan dari Sungai Mahakam sebelum naik sampai sini berarti. Oke, sip. Ikutin terus ya video saya. Kita stop aja.